Mơi Jrai New Free bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang, kơmơi kiăng mđung hăng tơlơi yet lê. Ră ruai lu ayŏng adơi met wa plơi pla ta tơña kơ bruă rŭng mơ̆ng anai pơ anăp ƀơi anih Campuchia hăng Việt Nam. Anŭn tơlơi rŭng anai hiư̆m pă, đa tơña hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp Campuchia ñu blah mơ̆ng Việt Nam. Lĕ tơdah Campuchia ñu blah Việt Nam, laih dơ̆ng Việt Nam ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng yet lê biă ayŏng adơi met wa plơi pla. Anŭn ñu tơlơi anai anŭn ta ih thâo. Rơnŭk đưm hăng rơnŭk anai lĕ kơ ñu pha ria. Anŭn yơh tơlơi pơhing, ih tui sem tui lăng ñu Yuan iâu lịch sử Việt Nam, mơ̆ng pă ñu kơbiă rai, tơlơi đĭ pia. Laih Campuchia, hlơi djru kơ ñu mơ̆ng rơnŭk đưm dih. Anŭn laih Việt Nam tui ta ƀuh, ta ƀuh klă lĕ, ră anai lĕ ñu yua kơjăp. Ñu lông lay, ñu lĕ kơ anŭn sa đôč. Hlâo tơ ñu rŭ ƀĭ kơ tơlơi mơ̆ng Trung Quốc sĭt sĭt ñu ngă tơ ñu. Pơ Campuchia, ñu tlưh tlưh mơ̆ ñu tlưh. Campuchia lĕ ñu hmâo đa đảng. Ñu hmâo 32 đảng. Tui hăng Campuchia. Pơ Việt Nam chỉ một đảng duy nhất. Anai chỉ một đảng duy nhất hiư̆m pă ta ƀuh. Tui Campuchia lĕ ñu hmâo đa đảng lĕ ñu hmâo wơ̆t mŭt đảng pôl dih pôl anai wơ̆t čar rơngiao lu mơ̆ đảng kơ ñu. Đảng Song Si ling kơhan ñu lu mơ̆. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn năm thưr kơ tơlơi yet lê abih bang met wa, ñu nao plơi pla. Mơi kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp lĕ, tui Việt Nam lĕ hlâo tơi. Ñu sụp đổ yơh. Tơlơi sụp đổ lĕ, ƀơi djơ̆ mơnuih Campuchia, laih dơ̆ng mơnuih riêng gah ngă kơ ñu, ñu sụp đổ chính thức ană ƀôn sang kơ ñu pô, ră anai. Anŭn anai ih ƀuh laih, lăm blan 7 tơm dih arăng hmâo pia kơ lĕ tơm rơpŏk kơ mơnuih, lơ̆m mơ̆ng blan 8 tơm blan 8 anai dơ̆ng. Arăng pia kơ lĕ lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn ih prŏng ƀuh laih kơ video kơmơi đăng hrơi tơm brơi tơm dih lĕ ñu ƀing ană ƀôn sang ñu lĕ, ƀơi gah trang mạng Facebook kơmơi đăng mơ̆n. Laih dơ̆ng gah YouTube mơi đăng mơ̆n. Anŭn tơlơi ƀuh, tơlơi ană ƀôn sang ñu, mơ̆ng kơ lĕ mơ̆ng Mi dih, dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, ƀu hmâo ka tơm hrơi ôh. Hmâo nao ur, ƀơi tổng lãnh sự Mi, dŏ ƀơi anih Việt Nam. Lĕ yua dah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀu tuân theo luật quốc tế ôh, laih dơ̆ng tŭ jum mơnuih ñu iâu, tŭ sui thun mơ̆ng anih čar Mi păk lĕ lŏn ala kơ pô. Mơ̆ng anŭn lŏn ala wia hê laih dơ̆ng đưm đă hlâo kơ blơi tuh prăk hmâo ƀiă đôč, hmâo anăn chữ ký đàng hoàng chủ tịch anai, ƀôdah ủy ban xã anai, hmâo abih laih. Samơ̆ truh anai hiư̆m pă ñu plih abih. Laih dơ̆ng ƀiă đôč ñu thâo plih abih, hăn si yŭng mơ̆n ñu lĕ. Yua anŭn luật Việt Nam, hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi mơnuih ană ƀôn sang tui hơdip lĕ. Anŭn yơh. Lŏn anai ñu lĕ lŏn kơ ană ƀôn sang. Lŏn ană ƀôn sang. Lĕ kơnuk kơna kiă kriê. Pơdah lŏn ƀôn sang kơnuk kơna kiă kriê, pô lŏn ƀôn sang hăng kơnuk kơna lĕ prŏng. Yua anŭn hơnai rĭm čô mơnuih hơnai lĕ dŏ sem lăng hơnai ta ƀuh tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tồn tại lâu dài ôh. Kơ tơlơi git gai kơ ană ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hmâo lu mơnuih, yua lu arăng tơña kơ mơi, yua hơget lĕ. Yuan anai lĕ hmâo mơ̆n mơnuih đuaĭ čar Mi lĕ, hmâo mơnuih đuaĭ Campuchia, hmâo mơnuih đuaĭ, yua hơget hiư̆m pă. Chính ta lĕ ƀing tlaih, ƀing mơnuih đuaĭ čar Thái Lan, ƀôdah Campuchia, đuaĭ lian či lian đĭ teh sa đôč yơh. Tăp năng nao lian tơpă, tui đĭ lian tơpă, hiư̆m pă, tơbiă yua hmâo tiếp tay ƀing tơpul mă bruă kiăng tlưh Đảng Cộng sản Việt Nam. Thậm chí ih ƀuh ană ƀôn sang trong nội bộ Đảng kơ ñu hơnai lĕ. Ƀiă mơnuih đôč kiăng tơlơi Đảng yua huĭ đôč. Kiăng dŏ ngă bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơm anŭn hơnai hiư̆m pă, arăng lui abih laih. Arăng ƀu kiăng mă bruă kơ ñu. Arăng mă bruă lĕ kiăng yua dah kiăng giữ chân kơ ană ƀôn sang, ană ƀiă, ană čô ñu pô đôč yơh. Lĕ ri kơ ñu ƀu kiăng mă bruă tah. Yua kơ lĕ ñu thâo Đảng anai lĕ chính sô sat. Mơ̆ tui ñu ih ngah ñu, tháng tư tơm hiư̆m pă ñu mơdjai ih mơ̆ng tơlơi kăm, tăp năng ñu tôl ih rơteh anai. Tăp năng ñu ih drao, tăp năng ñu nao djai ih pơ sang tơm yơh. Kơ phiăn Yuan, Đảng Cộng sản anŭn. Anŭn kơ mơi lĕ hlâo abih bang met wa ană ƀôn sang. Hlâo tơi ñu djai yơh. Campuchia ƀu kiăng blah tơ ñu, tơ ñu pô blah tơ ñu pô. Hơnai tơm kông ngăn, tơm gơnam phao kơtong. Ƀơi anih Campuchia hơnai lu mă ling kơhan. Lĕ mơ̆ng anŭn wơ̆t Yuan kơ ñu pô. Hơnai, ñu iâu Việt kiều anai. Việt kiều Campuchia ƀôdah Việt kiều Lào. Ƀing Yuan sa đôč yơh. Ƀing anŭn tăm ih ngă kơ ñu. Anŭn hơnai ƀing trong nội bộ Đảng kơ ñu hơnai tăm ñu rút gọn kơ lĕ kơ tơlơi ling kơhan, mă rút gọn kơ lĕ ƀing xã, ƀing huyện. Djăp anih. Hơnai ñu plih kơ lĕ abih. Tơlơi ñu plih ñu mĭn hmâo cơ hội tơ ñu dưi quản lý. Tơlơi ñu plih anŭn ƀai jai anŭn, tơlơi lung lay kơ ñu, tơlơi tŭm ƀing ñu yua ngă bruă. Đưm đă đa 20 thŭn, 30 thŭn, đa 40 thŭn, đa 50 thŭn anai ngă bruă mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh đa. Lui hĭ abih, ƀu hmâo bằng cấp ôh. Ñu mă tŭm ƀing phrâo anai tŭm čar truyền con nối tơ ñu trong nội bộ đảng kơ ñu pô yơh, tui djă bruă anai. Anŭn mơ̆ng anai anăp tŭm ană čô ñu anŭn yơh, ană čô ƀing ñu lui anŭn. Ƀing anŭn tơ ƀu tơgŭ kơtơ̆ng anai. Anŭn ană ƀôn sang Dega ta sem lăng mơ̆ng anai anăp Yuan. Eo ju, eo kŏ ñu pơkĕ ta tơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi blah, tơlơi arăng blah kơ ñu ôh mĕt wa. Tơdah arăng blah, anŭn blah lai rai ƀơi anih ñu yua biên giới kuai đôč yơh. Lĕ kiăng tơlơi blah anŭn ta khul tui hăng lŏn čar Thái anŭn lĕ ñu ƀu năng ôh. Yua kơ lĕ Việt Nam ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh či. Ih lăng abih bang rĭm thŭn ñu rơkâo prăk arăng, wơ̆n ôh ană arăng, lĕ dơ̆ng pao teh tâo arăng, ñu rơkâo ană arăng sel čơ. Lah teh satăng anai dih ñu tăn trang mơ̆ gơ̆, tăp năng ñu lĕ lăp răp. Tui su hĭ mơi rĭm thŭn ñu đĭ ƀu, đa lĕ mơ̆ng hma mơ̆ng đe arăng, đa pơi ƀơ̆ng hăng glông, đa či kơdâo mơ̆ ia, ƀu yơh. Ƀu yơh su hĭ mơi ñu blơi mơ̆ng Nga anŭn. Anŭn arăng či ñu blơi anŭn arăng sô, mă hmâo arăng đôč ñu tăn trang mơ̆ đôč či. Ka ƀu lĕ anai blah anai lĕ lui hlâo mơ̆. Tăp năng djai than, tăp năng đôč mơ̆ng ngŏ ih. Su hĭ mơi ñu anŭn. Lĕ dơ̆ng ƀing teh tơk thăng ñu mơsĕ mơ̆. Tơlơi hơnai anŭn ta, tơlơi ñu tăn trang sô đôč yơh. Hiư̆m pă dưi mơ̆ kiăng kơ lĕ lŏn čar. Hiư̆m dưi. Yua dah tŭm ƀing ngă mă bruă mă mŏk anŭn lĕ jing ƀu kiăng ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu blơi phao kơtuang, phao kơtuang phu. Ih ƀuh yơh. Anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ tlâo kơjăp yơh. Đơ tui hăng čar arăng lĕ arăng hmâo mơnuih mơkra ƀơi pơphao, mơnuih kra pơphao anai. Mơnuih kra kơsum anai. Lĕ dơ̆ng hmâo mơnuih git gai ling kahan hmâo mơ̆. Anai Việt Nam anai mơnuih git gai ling kahan ƀing pai ruă. Hlâo mŭt tơhan anai čăm ƀing hăng ƀing kahan ƀơi. Pơrơđah ta mơnuih ta lĕ kiă kriê lŏn čar hiư̆m pă. Ta čem yơh ƀing ling kahan anai kơ hmâo pran kiă kriê lŏn čar anai yơh kuai. Anai hiư̆m pă, mŭt hlâo ñu mŭt tơhan hiư̆m luật, ñu luật rừng yơh. Mơsĕ luật tù anŭn. Lu mơnuih nao djai yua kơ kơnuk kơna čăm ƀing. Čing mơnuih ƀai brơi čơ ih khŏm čăm tơ anai khŏm tah tơ anai yơh. Ñu tui ngă. Sang ih tui mơ̆ng mŭt ƀơi khung ñu khŏm čăm yơh. Yua dah rơnŭk ñu mơ̆ ñu yên bình leh ñu lĕ ƀu kiăng lu mơnuih ngă khua. Kơnơ̆ng tŭm čô tơ ñu ngă khua djăp anai, pơpha ƀơ̆ng prăk lu ñu lĕ. Samơ̆ ñu pơthâo tơlơi anŭn lĕ jing hại kơ ñu pô mơ̆n. Anŭn kơ mơi mơtam mơtam abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, lĕ tal dua dơ̆ng, ayŏng adơi plơi pla tơña. Pơ kơdih Yuan lĕ ñu tlưh leh. Pơ ană ƀôn sang Dega ta, tui ƀơi lĕ lŏn ala ta mă. Anŭn tơña kơ mơi mĕt wa, anŭn tơlơi kơ mơi pô hăng ih mơsĕ mơ̆n, tơdah ih sem lăng, ih ƀuh kơ tơlơi hơdră. Lŏn ala ta tui ƀơi ta khŏm mă tơ anŭn. Leh dơ̆ng yua mơ̆ng hla kak, đưm đă hlâo ta hmâo leh, kơ Prăng hmâo tŭm lui. Leh dơ̆ng, ƀing mĕt wa khŏm tŭm ta tŭm djuai ania. Ta thâo ta kiă kriê wai lăng lŏn čar ta pô, ƀu hmâo lu jơlŏng Yuan ôh. Pơ Yuan ră anai lĕ ñu tŭ hăng ta, đa Jrai ta tŭ ung Yuan. Pơ ană biă hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀing tơña ta tlâo. Anŭn abih bang bruă ta hmâo kah djuai mơnuih ôh. Rơkơi ñu, ta thâo leh kơ yŏng yoi yŏng hŏ ñu lĕ, ñu tŭ kơ Yuan, ană biă ñu Yuan mơ̆n. Samơ̆ ñu tŭ hăng ană ƀôn sang Dega ñu kơ hmâo djă bruă kơđi čar. Ñu kơnơ̆ng dŏ ană mơnuih ƀôn sang đôč. Anŭn yơh ƀôn sang. Pơ tơdah arăng krip tơlơi rơngai leh. Tơlơi rơngai, lŏn ala kơ ta pô leh. Mơ̆ng anŭn, khua ñu iâu glaĭ, ƀôdah arăng brơi ñu glaĭ miền Bắc, ƀôdah pơpă anih ñu pơpă ñu rai ñu khŏm glaĭ anŭn lĕ tui lĕ kơ ñu ta hmâo. Ta kăn tui pŏng kơ ñu lĕ mơ̆n. Ƀing tŭ ung Yuan, leh Yuan tŭ ung Jrai. Ñu khŏm tơlơi tui gưt tơlơi phiăn. Ta hmâo hil pô dih hil pô anai, ta dŏ čim dih phung djuai mơnuih. Samơ̆ tŭm kơnung djuai anŭn lĕ ƀing tŭ Yuan anŭn lĕ ta hmâo brơi ñu djă bruă mơ̆ng ană ƀôn sang Dega ta. Yua dah drah kơtăk ñu anŭn lĕ hmâo mơ̆ng ơi yă đưm dih lĕ. Ñu ƀu hiam ôh jing. Tơ anŭn mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang kơ mơi mơtam mơtam tơlơi yet lĕ. Anŭn mơ̆ng anai hlâo jih mơ̆ng anai tŭm kơ ruă ruai kơ lĕ kơ ayŏng adơi plơi pla mĕt wa, tơña rai kơ mơi kơ bruă. Tơlơi arăng blah mơ̆n Yuan anai. Leh dơ̆ng ƀing Yuan tŭ hăng ta leh ƀing đa tŭ ung Yuan. Đa Jrai tŭ mơ̆ Yuan, đa hiư̆m ană biă hiư̆m pă lĕ tui djă bruă kơđi čar. Tơlơi anŭn yŭt khăt ta ƀu tui brơi tui djă kơđi čar. Tơdah ñu djă kơđi čar, ñu khŏm hmâo tŭm rơnŭk. Tui hăng đảng cộng sản ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta anai ƀu yơh. Ƀing rơnŭk đưm ñu iâu, rơnŭk ngụy đưm dih. Ƀu kiăng kơ ñu, ñu brơi ba đời kah. Ană biă ih tŭ mơ̆ng xã, ih tŭ mơ̆ng huyện. Hlơi pơkơdơ̆ng hăng đảng cộng sản ñu lĕ, ih ƀu djă bruă mơsa. Ta mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo phara. Ta anŭn, ta hăng Yuan, ƀu djơ̆ ta hăng Đêga ôh. Yua anŭn Đêga ta kuan kiă kriê, ruai drah kơtăk plơi pla Đêga ta pô, ta ƀu djơ̆ ta kuan drah kơtăk ƀing Yuan ôh. Anŭn ƀă. Anŭn Jrai News.